Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 5 tarík, 10 mac, 2019, Añí Nur Hawalong. Yián óiye de part 2, aijja dinor. Zibá uggwá maiyafua rep háiye Bormar telibicónottí híbare icu banaiyé. Kutufalong kemor mazé, Bangladecór Rohingya kemor mazé ki noiya fara ne, furan fara ne, tarár mokkotat mazé hoó, mogor tará hísab gorí raikké Bangladec sorkaror fulice Rohingya maiyafua íbare bola zuri zulumi goijjé diya. Híbar báiyoré yó maijjé, egana guccíre yó maijjé. Yían Dhaha bazare surati giyé de hítararé bonduk loi loraiyé. Maiyafua íbare zulum goredde sulat. Iín Bormar telibicónottí gobá banaiyóre raikké de. Ar din, din uggwá aibó, bana añí kiyá goittám, tor maincé goijjé en hoilé endilla, lekin Bangladecór sorkare cis íbare, sorkare de asé inkuari gorér, híbare de asé insáf goríbo en hoiyé Bangladecór sorkare. Tóile insáf goríbo hoilé añáráttu insáf íbare soón zorurot asé. Hoinna hái felaiyé. Ibá sebok. Ezzon nuksan óiyore ar 10 zonolla sebok, ibá sebok, hoinna hái felaiyé, añára kessú gorí fari de héçe bútore no. Tóile añára insáfor mukamuki boi táki fari de héçe. Toi Bangladec sorkare bisar goríbo hoódde, bisar yíanolla entezar goró, bisaró zeddúr goré eriya. Yíante duniyair fíçot giyói bisar. UN ot giyói bisar yían. Tóile yían hondilla bisar goré de, ítarattú hamidami gorí gorá foribó. Bolke tuáñrattú thík sain loibolla kucíc goríbo, maf saf saibolla kucíc goríbo, hotá héndilla héçe bútore ikká solibó diriya. Zok, refor ain asé. Ziyán ref goré, yíanor ain asé, ain onuzai goríbo. Ar híanolla bóliyoré añára ziyán niki 7 Julai 8, 7, 8, 7 edde 8 taríkot Julair mazé jamaat ola haçi felaiyé de héçe añára ortal goijjí de, héndilla ortal ar nogoríyum. Añára ortal íbar nogoríyoré zodi jamaat olaré yó endilla bordac gorí faittám, añáráttu aziya óite fare mamala situation oinno mikká dur gúri zaito goi. Jamaat olar situation yían manúic íba ma duk faiyé de oinno mikká gúri zaito goi. Tará ei golot íba abbar nogoríyum. Goríbolla, goríle to kessú nofaibá, Bormát goijjó de kessú nofaibo, ar honó duniyait goillé kessú nofaibá de. Añára zulum hon, añára zulum hon, duniyai ar ma zulum hon. Ar kessú nai, zulum hon. Hétolla añára yíanoré ki nogoríyum? Giya nogoríyum. Hortal mortal nogoríyum. Bisaror aotai ki goré, bisaror antaza gorí añára sai tákim, yían añáralla bóli sobse behétor ham. Faille añára UN asé, ham goróinna, ukil híntu dóriba deri. Thík sain honó mikká nodibá. Hók fa foré duwa. Yían rep hoóde yían ezzonor zindigi mardar goijjé de hétolla yíanor bisar fa foredde. Añáráttu Bangladecólla bisar kura foredde no. Roiyé durot zane do. Abke añára kiyólla duniyair mazé uda zulum háiyum hoódde yíanor hotá hoiyum de fissá. Manúic hobák, tin bák. Rohingya hobák, bekkún miliyóre tin bák. Héçe fucála séganu aiyé, goribor séganu aiyé. Ek bák mastor, mastoror faátiye ek bák logiyói. Ar ek bák mouloir faátiye logiyói. Ar ek bák amamor faáti táigiyói. Amamor mazé tuáñgoró táke, óde goribó táke, fottí zator mazé miyaiya juaiya asé. Fottí cisor bútore miyaiya juaiya asé, mastor óto, mouloi óto, tini bákor mazé. Uggúa fuañijja Malaysiattú cis yíanoré de asé beci mozbut goríyoré ekkán zagar mazé boyan goijjé, cis yían aññí onorálla ainní di. Rohingya zettór mazé tin bák, añára ek bákoré ek bák dei no fari. Mouloiye mastor, mastore amam, amame mastor, héndilla ek bákoré ek bák añára dei no fari. Añárar bútore dei no fare de háselot yían mouloiye de mastore amamore bóri diyé de. Mouloir uore de mastoror uore noforot táinte hoóidde no. Tuáñra noforot noóinno. Híbar mazé am manúic, amam zará asé, tará salak ói en homodde. Tarár uore noforot táinte hoóidde no. Mastorottí kaáji foribálla laibó, mouloittí azan dibálla laibó. Azan iya kissú maincótte ailé aiyédde, agor zomanar mazé de asé, mijji dóri azan diya foittó. Iya kissú maincé zanilé zanadde. Taráre noforot goittó hoóidde no, taráye añárar bútore mouloirgín mastore boijjé, mastororgín mouloiye boijjé, duní faátiye amamoré boijjé de étallai, amamoi akér foijjonto duní zonoré yó no mane. Ki óigiyoi de? Itargín itare, itargín itare, ezzonorgín ezzonoré lagaite lagaite amame duní zonoré no mane. Hétollai añára aziya Bangladecót óiyi de añára. Bormá sári aijja Bangladecót óiyi de. Ar noóile añára aijja Bangladecót no óitam. Añára decót mazé thairón sákat añárar átor mazé táito. Aññí nize MP tíaitam boi óre zaiyóre parliamentor mazé. Aññí parliamentot óitam. No fari. Yá noóile añáttu añcthuwá graduate táito. Uggúa duwá no, añcthuwá. Aññí American PhD ola óitam. Bana ki mouloiyer, mouloir noforot amamoré di Bangaloré ducmoni goráiye, giya noni mastororé ducmoni goráiye, mastoror noforot amamoré diyóre mouloiré ducmoni goráiye. Tará ezzonoré ezzone ducmoni goráito zaiyóre, añára, tará duní zonor kuháselot ziín asé, kiyá tará añáráttu, añára duní zonor, duní, amamor, Ruáingga amam zará asé, hítarattu ei duwá manúic boro asé de, uggúa mastor, uggúa mouloi. Uite hoódde yó amamoré, itaré ekká zaiyóre thíki diya goi, dóriya goi, itaré ekká zaiyóre berá diya goi, itaré ekká zaiyóre boli dóriya goi, mastore hoódde amamoré, itaré molingaré zaiyóre ekká zaiyóre lora loi zagói. Tóile añára duní zonor fítorot faiyí dé, duní zonor hosára amamor bútore bóillai dé, hétolla amamó kiyóre mane dé yían no cíke dé. Kiyólla? Uite itar gálai dé yían no cíke, uite itar gálai dé yían no cíke. Dui muikkattí zer fuain no loi zaiyó, en hoó dé maincé. Dui muikkar górottí zer fuain no loi zaiyó, ótine ótine hoijja dibo dé híin cíkke ziyé. Tuáñr górot cánti no óibo, en hoó dé, íin yiánolla hoó dé. Íin hotá yiánolla hoó dé. Tóile añára aijja mane dé híin, kiyá? Maisóijjaiyó mane dé híin no cíka, mouloiyó mane dé híin no cíka dé, añára mane dé híin cíki no fari dé, añára aijja hoçé agiyí goi, ekkuare rastat agiyí goi. Añára mana cíki no fari. Añára zettót no mana cúru goijjé, mouloiye hoódde hutba diya cúru goijjé, maisóijja tobo nobo gorá cúru goijjé, hoódde mano, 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 mano. Akérottú hoódde koume hoódde hotá no mane, no mana baiyós dé tui. No mana baiyós dé hone tui. No mana cíka baiyé dé hone, no mana foraiyé dé hone tui. Hétolla añáráre no mana tui cíkaiyós dé hétolla añára mana cíki no fari. Tui gom óiti bóli añárar e hálot no óito. Toi Ruáingga hobá, Ruáingga tin bák. Añára ei tin bákor mazé tiní bák Bangladec agiyí goi. Tar falor tole gorome hízir, roide furi, zore bizir. Tóile añárattú zibá niki añáráre fítirot cíkaiyé dé manúic ziín asé, híine añáráre aicca injing aníbolla hítarattú héddur elóm íba ar nái. Añárar Ruáinggar mazé, Ruáinggattí akíri elómola moloi sáb, akíri elómola mastor sáb. Añáráre fítorot bodolibálla bóliyoré moloi edde mastoror baáre ziín asé, hítarattú aá foribó. Fítorot añáragín bodolibálla bóliyoré. Lekin añárar koumottí moloi edde mastoror baáre zai no faré. Guñça koumottí yá moloi yá mastor, hítarar baár kúla ar elómdar nái. Tóile hétallai añáráre manabo, mana de yían cíkoiya yó nái. Añára bana, uitará dunú zone gutaguti diyé dé, ótin dunuwaiyé, hítara gutaguti híin, bana híine cíkki dé. Añára ar mana cíki no fari, itará de tó tará ezzonogíno no manir, itará hoódde mano, mano, ar koume hotá no mane. Toi Itará hoódde mano, mano, en hoi itará manaibálla ya kucíc gorér. Lekin añár koume no mane de yián cíki félaiye. Hattú, tuttú. Toi báiyain, maa baf hóraf óile fuain duk fa. Decór elóm ola hóraf óile decóitta bicí duk fa. Decóre, koumoré age loi zoinna zodi hóraf óile, decó hóraf ói zagói, koumó hóraf ói zagói. Tóile añára yíanolla duk fair. Koum dit bák, tin bákottí añára honó dóilla dui bák ói fari né sai. Hom se hom tin bák kene tákiyum, dui bák ói. Honó uggúa fath goillé héçe mastoror fath, mouloir fath, amamor fath, tin fath ói zagói, ek fathor bútore tin fath. Fottí uggúa fathor bútore tin fath, fottí uggúa fathor bútore tin fath. Añára honó dóilla dui bák ói. Noóile ek bák ói. Kucíc goríyoré. Añárar akéri foijjonto, añárálla honíkiye nuáñçibou, añára ze haindattú fori zargói, añára nize nuáñçir dóile, ar háñçibólla honíkiye nái, na mastor háñçibou, na mouloi háñçibou. Amame de háñça noó cíke. Uitará háñça cíkke de ítara nuáñçer dóile, eddurot mazé roide furi zore biziyóre, moziyóre bútore golóngoi, Bangladecór kemor bútore, meçi bútore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.